Dar 11 ti a ni a, minute 8 vel ei la nei a. Nakie le inneina dar, dar 11 kina kan mo a rawn lut huna mipui kan sign kan lo ding dawn a ni ti chu kan puan lawk a ni. Hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma lawmthu um sien la. Ei time hi, i va hi minute 2 a late pei ta, i va lem hi chu minute 5, minute 6 velin a late ta. Chuleiin chun time kha, ei nauhai hi ei monu ding, ama Hmar ṭawng a la thiem naw le a sungkuohai. Chuleiin chun Mizo ṭawng le Duhlian ṭawng le ei hang chawkpawl ding a nia, chuong kawnga chun hmangtuhai ngai mak lo dingin ei hang fiel ni sien la. Chun ei hang ding ei hang puong lang nuom nawk chu ei lo hril ta, ei thiem tak khawp el a, Pathien zarin cameraman khawm kha, official cameraman chi kha ei phal ding a ni a. Chun ei mobile hai switch off am a ni naw le flight mode-a lo sie kha hungtuhai ei mawphurna a nih ti kha ni senga ei lo hung inveng dingin ngenna le fielna ei hang siem hmasa ni raw se. Mizo ṭawng a changin kan hmang ang a, a changin Hmar ṭawng, a tam zawk Hmar ṭawngin kan ti ang a. Chuti kawngah chuan rawn hrethiam turin ka ngen cheu ni se. Inhriat tur awm chin, Hmar ṭawnga inhriat lo tur kha chu Mizo ṭawngin ka rawn ti mai ang a. Chuan vawiinah hei inneihna kan buatsaih dawnah pawh hian intiamna te, eng nge zawh tur te pawh hi a changin hmeichhe lam chu Mizo ṭawngin kan ti ang a, mipa lam a nih hunah Hmar ṭawngin kan ti dawn a ni tih chu hriattirna kan hmasa a ni se. Chuan a thei phawt chuan kan mobile te kha switch off emaw ni, flight mode-ah te, silent mode-ah te dah turin sawmna kan siam duh a. Chuan cameraman hi official cameraman te chauh kha kan phal dawn a. Eng nge camera te lak kan duh chuan, thlalak te lak kan lo duh chuan kan ṭhutna aṭangin kan la thei a ni tih kha kan puang hmasa ni raw se. Hei hi ei unauhai hi Tlangval Freddy Lalsawmdawl Thiek le Nunghak Malsawmkim hai hi inneitir dingin Pathien hmaa ei hung inkhawm a nih a. Inneina hi mihriemhai umdan dingin Pathienin a ruot hrim a nih a. Bible Thienghlim chun inneina hi chawimawi dingin mi po po a mi ti a nih. Chuleiin chun ei Lalpa Isu Krista khawmin Kana khuoa inneina a chawimawi a nih ti chu ei hriet a nih. Chuleiin chun Pathien thuthlunga ei hmu angin leilung insiemtira inthawk chun anni chu nuhmei le pasalin a siem a nih. Chuleiin pasalin a nu le pa maksan a ta, a nuhmei chel a ta. Chuongchun an pahni chun tisa pumkhat lo ni tang an tih. Pahni an ni ta nawh, tisa pumkhat an lo ni ta lem a nih. Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se, tiin a lo hril a nih. Chuleiin inneina hi ngaituo lawk lo le fel lo taka ei thaw ding a ni naw a. Inneina Pathienin a ruotsanhai ngaituoin ṭawngṭaina le Pathien rawn pum zingin vawisuna inneina ei hang buotsai ding a nih. Inneina Pathienin a buotsaihai, a bikin Presbyterian Kohranin ei lo ring point pathum la hang tarlang ei tih. Pakhatna, nupa chu an dam sung poa um hmun khat ding le lungngai ni le lawm nia inthlamuong tawna inṭhangpui tawn dingin a ruot a nih. A pahnina, an inditna le an inhmangainahai chu Pathienin a sukthienghlim a, a ṭhuoi pei theina dingin a ruot bawk a nih. A pathumna, fanau malsawmna an dawnghai chu Pathien ropuina dingin ei Lalpa Isu Krista hrietna an chawmpuitling theina dingin a ruot bawk a nih. Le ei monu hriet dingin lang tarlang ei ta. Pathienin, hei Presbyterian Kohranin kan rin, Pathienin inneina a buotsaina chhan pathum kan tarlang ang e. Nupa chu an dam chungin zawng pumkhata um dun tur le lungngai ni le lawm nia thlamuong tawna inṭanpui tawn turin a ruot a nih. A pahnina, an induhna le an inhmangaina te chu Pathienin tithienghlim a, a kaihruai theinain a ruot bawk a nih. A pathumna, fanau malsawmna an dawng te chu Pathien ropuina atan kan Lalpa Isua Krista hrietna chawmpuitling theinain a ruot bawk a nih. Chutiang te pathum chu hre rengin vawiina inneina hi kan buotsai dawn a nih. Le Kohranin inhriettirna a lo siemhai tuhin lekha tarlanga umhai hang lakna, hang lak khawmna nei ta, mo neitu Kohran hang ko hmasa ei tih. Chuong ang zat nikhuoa lekha inhriettirna tar dinga a ti ang takin vawituk hin hi lekha tarhai hi kohranhaiin ei thaw ang takin vawitukin him takin ka kuoma hung tlung a nih ti chu ka hang puong lang ni sien la, le kan kohran inhruai dan ang taka hriattirna kan han siam chu him takin vawiina innei hi kan buotsai thei a nih ti pastor-in ka puong a nih. Chuongchun Lalpa Pathien chun mihriem chu inhnik takin an intir a. Chuongchun a in ta chun a nakru pakhat a lak a, chu ai chun tisain an hluosiktir a. Chun Lalpa Pathien chun mihriema inthawka a lak nakru chu nuhmeia a siem a, mihriem kuoma chun a ṭhuoi a. Chun mihriem chun, "Hi zet hi chu ka ru ang ru nei a, ka tisa ang tisa nei ngei chu a nih. Pasala inthoka lak suok a ni leiin nuhmei ti ding ning a tih," a ta. Chuleiin pasalin a nu le pa maksan a ta, a nuhmei chel a tih, chuongchun tisa pumkhat hung ni tang an tih. Lalpan a thuthlung ei hung tiem mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa ei hung ngaithlakna ṭawngṭaina ei tiu. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu che ni. Kan unauhai, Freddy Lalsawmdawl Thiek le Malsawmkimi hai. Ei chu chun kohranhai inbiektirna an siem a takin. Ieng chen chen nangma mi ṭhuoina zar liu liu a ni ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che a. Hi inneina nangman mi chawimawi pek ding che ni, kuta kan hlan che ni. Ei program sita mi number pahnina, aw Lalpa, malsawmna hlu kan. Tuhin in pahni ka hril cheu. Inlang lo dinga thawhmang iengkhawm a um naw a, hril lo dinga zep iengkhawm a um bawk nawh. Chuleiin tuhin Pathien hmingin ka hril cheu a, in inneina a rem nawna a um a ni chun nangni le nangni puong dingin ka ngen cheu a nih. Le tlangval Freddy Lalsawmdawl Thiek, Pathien hmingin ka hril cheu a, nunghak Malsawmkimi hi in inneina a rem nawna a um i hriet am? Pathien hmingin a rem nawna a um. Chutiang bawkin nula Malsawmkimi, Pathien hmingin ka sawm che a, tlangval Freddy L Thiek, Thiek inneina tura hian a rem nawna a um i hriet am? Lawm a um e. Chuong bawkin tlangval Freddy L Thiek, Pathien hmingin ka hril che a, hi nunghak Malsawmkimi hi i nuhmei tak ni dingin Pathien dan thienghlim ang taka neiin, an hoi khawm, a rinum khawm, hrisel lai le kawrsawn lai khawm, ama ta ding kawng thienghlim a, dam sunga nei dingin i tiem am? Aw, kan tiem. Lawm a um. Chutiang bawkin nula Malsawmkimi, Pathien hmingin ka zawt a che. He tlangval Freddy L Thiek hi i pasal tak ni turin Pathien dan thienghlim ang zela neiin, a nuam emaw, a hrehawm emaw, hrisel lai le kawrsawn lai pawhin ama hmangaia, ama tan chauh invawng thienghlim a, dam sunga nei turin i tiem am? Lawm a um e. Kei. Kei, Freddy Lalsawmdawl Thiek hin. Nang Malsawmkimi hi. Nang Malsawmkimi hi. Ka nuhmei tak ni dingin. Ka nuhmei tak ni dingin. An hoi khawm. An hoi khawm. A rinum khawm. A rinum khawm. Rethei lai khawm. Rethei lai khawm. Hausak lai khawm. Hausak lai khawm. Hrisel lai le. Hrisel lai le. Kawrsawn lai khawmin. Bawlsawm lai khawmin. Thinain. Thinain. A mi ṭhe hmakhat chu. A mi ṭhe hmakhat chu. Hmangaia. Hmangaia. Enkawla. Enkawla. Rawngbawl pek ding che. Rawngbawl pek ding che. Vawisun lai inthawkin. Vawisun lai inthawkin. Pathien dan thienghlim ang takin. Pathien dan thienghlim ang takin. Ka nei ta che. Ka nei ta che. Ti kan hriettir che. Ti kan hriettir che. A nuam emaw. A hreawm emaw. Rethei lai emaw. Hausak lai emaw. Hrisel lai le. Bawlsawm lai pawhin. Thinain. Min ṭhen hma lo chuan. Hmangaia. Enkawla. Rawngbawlsaktu che. Vawiin aṭang hian. Pathian dan thianghlim ang zelin. Ka nei ta che. Ti ka hriettir e. Sibi hmutirna nei ti. Pathien dan thienghlim ang takin. Pathien dan thienghlim ang takin. Ka nei ta che. Ka nei ta che. A nih. A nih. Ti inentirna ding le. Ti inentirna ding le. Hrietzinna dingin. Hrietzinna dingin. Hi kut sabi hi. Hi kut sabi hi. Kan buntir che. Kan buntir che. Pathian dan thienghlim ang zelin. Ka buntir a che. Mipui rengin lawmpui ei tiu. Le tuhin tlangval Freddy Lalsawmdawl Thiek le nunghak Malsawmkimi hai chun Pathien dan thienghlim ang taka nupa ni dingin Pathien le kohranhai hmaa thu an hung thlung a, thuthlungna neiin inneina an lo nei a nih a. Chuleiin hi ram dan le Pathien dan thienghlim ang taka nupa tak an nih ti ka puong a nih. Pathienin a zawm ta chu mihriemin ṭhe naw raw se, Lalpan malsawm raw se cheu. Mipui lo ngir zing ei ta, ṭawngṭai pekna. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu. Nangin mihriem i siem a, chuongchun ama kha baka um ding i phal naw a. A kawppuitu dingin a nauhai a inthawkin ṭhangpuitu ding nuhmei i pek a. Chuongchun hung inthla sawp peiin hi khawvela mihriem an pung peiin nupa dingin nangman mi tuok reng ang takin vawisun hin kan unauhai Freddy Lalsawmdawl Thiek le Malsawmkimi hai chun nupa ni dingin i hmaa thuthlungna an hung siem a ni kha. Vawisunin hi khawvela chauhin nupa tak an nih ti hi puongin um naw sien la. Chatuon ram chena vanram lekhabu-a hai Lalpa, nupa an nina hi puong lang dingin nangin malsawm ding che ka ngen che a nih. Aw Lalpa, taksa le thlarau malsawmna tam takin vur thar nawn nawk la. Ṭhang lang thar pei ding ngai ta ding khawma inchuktirtu ṭha tak ni pei thei dingin an hma an thuoi ding cheu ni lunginsietna kan ngen che. Chuonga chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. An ṭhienhai kha an kai ma lo si. Kachauri Tribe Synod, Certificate of Matrimony. This is to affirm that Mr. Freddy L. Thiek, son of late Singneithang Thiek of Muolhoi Village, and Miss Malsawmkimi, daughter of Lalneikima of Aizawl Town, are united in a holy matrimony by act of Christian Marriage Solemnizer, Pi Seimuolhmei by Reverend Lalmalsawm on 27th November 2024. Signature le seal um bawk a tih. Hei hi certificate pahni kan hlan dawn a, pakhat hi Synod aṭang a ni a, pakhat hi sawrkar aṭangin a ni ti chu kan puang e. Pu Freddy-an a nupui tur Pi Malsawmkimi tana a phuahsak ti ila, ama chuan hla a phuah ngai lo a, mahse a ṭhiante a phuah ding tih chu ka rawn sawi duh lawk a ni. Freddy chu inṭhen chu a thei tawh lo tawp a ni. Thihna chauh lo chuan tih chu a chiang a ni maw. Le, Pathien thu tawi tein pawh tlang an nei ta. Lusei ṭawng lei ang kawp lei hin chi te tak a ni. Zani zan kan rehearsal-na ṭhiak kan ti a chu. Ṭhiak khawm per lak lo khan chu an tak. Vawituk ei lam, ei lo lam suolna um a ni khawm a hrethiam ei ta. Le Pathien hmaa kunin a thu thienghlim a ngai tlang ei tih. Korinth khatna bung 7 chang 3 chang 4-na le chang 3 chang 4-na le chang 16-na, Thon khatna bung 7. Pasal chun a nuhmei kuoma a chan ding tawk chu pe raw se. Chuong ang bawkin nuhmei khawmin a pasal kuoma a chan ding tawk chu pe bawk raw se. Nuhmei chun ama taksa chunga thu a nei naw a, pasal chun thu a nei lem a nih. Chuong ang bawkin pasal khawm chun mani taksa chunga thu a nei naw a, a nuhmei chun thu a nei lem a nih. Chang 16-na. Aw nuhmei, i pasal i sandam ding le ding naw iengtin am i hriet le? Aw pasal, i nuhmei i sandam ding le ding naw iengtin am i hriet le ti hi. Pathienin a thuthlung mal mi sawm pek raw se. Inneina nghet point panga charin a min pawl inla hang hmu ma vawitukin. A changin Mizo ṭawngin kan hril ang a. A vai chuan a buaithlak a, a sawi ka lak naw chuan Mizo ṭawnga sawi vek kha ka duh zawk a. Mahse, majority Hmar ṭawng hmang an ni bawk sia. Hmar ṭawngin kan sawi ang a, a ṭul a hmunah Mizo ṭawngin. Inneina nghet ei ti hi mani a phu kal thei a ni naw a. Chuong lai chun vawitukin point pakhatna ei hang hmang nuom chu, inneina a nghet theina ding chun, inneina thuthlung nghet ding chun, inkhituona um lo hmangaina a poimaw hmasa a nih. A bul taka dingin Efesi bung 5 chang 22-na ei an tawk ei ti chun a mak a nih. Chu umzie chu Isu Krista chun kohranhai chu a hmangai em em a, kohranhai ta dingin a hringna a hung inhlan. Chuong ang bawk chun nupa chu an ni ding a nih ti kha entirna dingin Lalpan a mi hung buotsai pek a nih. Chu chu zawl tirkohai Efesi zieka an lo tarlang a nih. Chuleiin chun inkhina um lo hmangaina, inneina nghet ni tura pakhatna, point pakhatna ah chuan, hmangaina chu inkhina, intehna, sorry. Lusei ṭawng le Hmar ṭawng an hnai ti ta lo. Tehna um lo hmangaina maw. Chu chu kan han teh chuan Efesi bung 5 chang 22 aṭang khan kan Lalpa Isua Krista le a sawi a nih kha. Chu chu Pathian khawngaihna, Pathian hmangaihna chu nupa chuan tilangtu kan ni ti kha. Kohran le Pathian inkara hmangaihna kha chu chu nupa inang hian a awm tur a nih ti kha min rawn hril zirtirna a nih. Chuvang chuan tehna awm lo hmangaihna, tehna awm lo kan tih chuan hei, ho te a, chu pa chutiang, chu mi, chu pa pu chuti pa ang chu i ni lo ang chu ti ka zo ti engmaw a nih leh, nu hei, chu mi pa a nupui ang i ni lo tina han teh te pawh hi a ṭha lo. Chu chu hmangaihna chu tehna awm lo hmangaihna ni tur a nih. Pahnina, inneina hi thutiem thuthlung lekha a ziek ringawt a ni naw a, thuthlung a nih ti kha inhriet thei nuom a nih. Chuleiin chun ei inneina Genesis bung 22 chang 24-na ei tiem khan, chuleiin pasalin a nu le pa maksan a ta, chuongchun a nuhmei chel a ta, tisa pumkhat an ni ta a ti. Chu umzie chu Freddy le a Sawmpui hin in danga an um ta ding, an insawn dai ding tina a ni nawh. Chu umzie chu a nu le pa maksan a ta ti kha separate deuva an va um ta ding tina a ni nawh, room danga an um ding tina a ni nawh. Nu le pa ang sunga i um kha tu khan chu kawppui nei ei ni ta, lungril pakhat ngaituona hmun khat a ni ta ding a ni ti kha. Chu chu thuthlung chu a nih. Chuleiin chu thu ei hung thlung a, vawisuna inthawk hin chu ka nei ta che, thinain a mi ṭhe hma kha chu hmangaia enkawla rawngbawl pek ding che ei ti a, ei thutiem a um a nih. Chu chu thutiem nei tahai ei ni lei chu, chu thuthlung chu lekha a signature hi laia certificate ei ziek a witness chau hi a ni ta nawh. Chuleiin chun eini ngei Pathien hmaa thu ei thlung a ni ti kha ei hriet ei nuom a nih. A pathumna a dingin Pathienin in pahni khan a pek ve ve cheu a ni ti kha in hang hriet ei nuom bawk a nih. Inneina nghetna ding chun ama hi chu, i chuleiin chun nakie ta Genesis ziek ei hung tiem a khan, Adam kha an intir a, a nakruh a kei suok a, a nakruh inthawkin nuhmei a siem a khan, Pa Pathienin a hung ṭhuoi a, hi zet hi chu ka ruh ang ruh nei, ka tisa ang tisa nei a ti. In nina khan in inkhawm tur a poimaw em em el a nih, a pathumna kan han sawi chu. In pahni khan Pathienin a pek. A tlin lona tuma famkim kan awm lo, tuma perfect kan awm lo. Eng emawni weak points kan nei vek ang, mahse chutiang nuhmei le pasalin a siem a nih, a ti kher nai, danglam ve ve an siem a nih. Pakhat chu hmel ṭha deu, pakhat chu hmel chhe deu tina a ni lo. Pakhat chu hrat deu, pakhat chu hrat naw deu tina a ni lo. Amiruokchu chuong lai dinga chun danglam deuin a body structure ei pieng dan khawm Lalpan danglamin a mi siem a nih, a mi khan. Nuhmei chun ama taksa chunga thu nei naw a, pasalin thu nei ding. Pasal khawmin ama chunga thu nei naw a, nuhmeiin thu a nei ding a ti. Chu equality ti kha an ta. Chuvang chuan Pathianin min siam danah hian danglam ve ve min siam a ni. A chak zawk leh a chau zawk thei turin min siam a. Mahse, chuti lai takah chuan Pathian thuthlungah kan hmu angin, chuan a satute in hlawm, an thawk hlawm a ti a ni kha. Hawla hun program, Mualawm program a lo um a, chu lai khawm chun thanga thingpui hai lawmsangna khawm ni le, chu laia thang ding chu. Aw Pathien nang ngilnei tak ti kha sak ei ta, ei sak zoa chhung nawk ei ta, chuongchun ei suk dan ding chu mo le mo neitu suk hmasa tak an ta, chu zoa an ṭhienhai, chun pastor-in zui ka ta, chu zoa ei pastor hai le a, ei upa hai an zui an ta, chun mo neitu sungkuo le mo hai zui an ta, chun mipui chu a tawp taka ei suk nawk ding a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna le ṭhatna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim ṭhuoina le umpuina ditum tak chu voituka innei tuok tharhai kuoma le in renga chunga tharin hung pei raw se. Amen. Upa R Lalnunthar Khawbung, PCI Muolhoi-a ban poimaw tak tak a ni mai. Kipansak nu.